Tsoom sawv ntxov tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no xim tsis pab tham yuav los review txog ntawm rab lub xyoo tawm tshiab na, lub xyoo N140. Ok, tam sim no yom, zoo nkauj tshaj plaws ces es kuj muab kiag los lawm yom, zoo nkauj tshaj plaws yom. Yog leej twg xav pom tias nws yuav kev yooj yim los tsis yog yooj yim, nej los saib xim tsis pab tham yom. Tam sim no xim tsis pab tham muaj 15 lub phev yom, 15 lub phev los ua puas yuav tau yom. Npam tias 15 lub phev tsawg kawg no yom phooj ywg yom, tiam sis nej yuav tsum hnov txob hnov qab saib kom tas li khib no nej thiaj paub tias laib los tsis laib yom. Ntawm no yog xim tsis pab tham yom, yog leej kom laib kom tshaj kom tiv tam rau xim tsis pab tham tshooj no yom. Ok, kuv lwb ob qho no tawm pov tseg li yom. Ok, cuaj lub phev yom. Ok, yog leej twg xav pom cuaj lub phev, ok, mus li cuaj lub phev. Mus li, zoo nkauj tshaj plaws yom. Video ib twb haib mus no lawm, yog tseem yog video rau yuav cas haib. Ok, saib video rau yom. Pais saib video rau tau, wow, zoo nkauj tiag tiag li tsoom phooj ywg na, สวยมาก tsis en. Ua cas txawj tsim tej yam phom no, txawj tsim kom neeg tsis muaj nyiaj ua. Yog nej txhob hnov qab yom, cuaj lub phev xwb yom, kuv mas kuv tsis nyiam teej kev yom, kuv muaj tam sim no yog kuv muaj 15 lub phev xwb yom. Xim tsis pab tham kuj muaj 15 lub phev yom, kuj yuav pais review rau peb sawv daws tau saib yom, yog tias xav saib, ok, cuaj lub phev mus li. Cuaj lub phev mus li. Ok, nre, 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 nre. Tau, mas nqaij thiab, ua tawm zoo tiag tiag na, cuaj lub phev xwb. Tau lawm, cuaj lub phev tau lawm, tshuav vaj tsis tawm yooj yim los yom. Ua tsaug ces en ces zoo tshaj plaws yom, xub no yom. Npam tias yooj yim tag mus no, cuaj lub phev los. Thiab pom daim khiv no yog leej kuv laib koj tseg koj tib tag no xim tsis pab tham yom. Zoo nkauj tiag tiag na. Tsis muaj yam tsis zoo nkauj rab phom no yom. Xav tsis txog tawm yooj yim mus no los. Peb mus saib ke kuv rau lub xoo no, peb mus saib ke tom kuv cov lub xoo yom. Hais txog lub xoo kuv muaj lub xoo ntau heev yom, kuv tsis xav xwm tiam sis cas peb cuaj lub phev ho tau lawm yom, kuv tsis xav qhov no ntxiv li yom. Kuv mus saib lub xoo tau, peb mus saib tau yom. Xav tsis txog tias ces en zoo zoo no yom. Ua tsaug ces en, ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog twg cuaj lub phev los ho laib yom, xim cuaj lub phev twg ho laib yom, xim tsis pab tham los comment tuaj qhia yom. Zoo nkauj tiag tiag. Damage ib ho tas ib lawm yom, los qhov no loj lawm. Rab phom no nws yog tua mob thiab nws tseem tua ceev thiab yom, tiam sis nws ho nta qeeb lawm yom, nws ho los qhov no loj lawm, nws tua qeeb lawm, tiam sis lub xoo kuv muaj ntau tshaj plaws yom, lub xoo hais txog lub xoo DI los kuv muaj lawm, lub xoo DI los muaj, lub xoo fai los kuv muaj lawm yom, tiam sis muaj rab no los yam zoo, muaj rab no haj yam zoo na yom, ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav mus teem av rau nej saib yom, tiam sis tam sim lub sij hawm no kuv tsis tau muaj nyiaj yom, los yog tias lub sij hawm no kuv tsis tau xav teem ke yom, kuv nyuam qhuav muaj 15 lub phev nws kuj kwv ncaj lawm yom, txhais tau tias kuj yog ces en zoo tshaj plaws yom, ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, kuv kuj ces en tsaug thiab yom, yog twg pom daim khiv no yam leej kom laib kom tshaj kom tiv tam rau xim tsis pab tham yom. Ua cas kuv lab khees ho sawv ntxov luaj av txog hoob ne yom. Ok, ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej los saib daim khiv no tas lawm yom, kuv xav ua nej ib lo tsaug yom, lub sij hawm tam sim no xav kom nej noj qab nyob zoo tshaj plaws yom. Yog twg pom daim khiv no yam leej kom laib kom tshaj kom tiv tam rau xim tsis pab tham, yog nej pom nej pab muab share mus tso rau hauv TikTok los yog tias tso rau hauv YouTube los yog tau yom, los yog tias nej muab share mus rau nej cov phooj ywg tau saib ces xim tsis pab tham cuaj lub phev nws twb tau.